Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Harap-harap ada yang sedang menonton pada waktu ini. Walaupun Facebook kata tak ada orang, tapi tak mengapa. Bila ada orang, ada atau tak ada, insya-Allah tak dengar sekarang, kejap-kejap lagi adalah yang boleh dengar, insya-Allah ya. Nak tahu suara jelas ke tak jelas pun tak tahu ni sebab tak ada orang. Jadi saya cakap je lah ya. Harap-harap boleh dengar. Hari ini saya akan sambung ayat yang ketiga, surah Al-Hadid, insya-Allah. Ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Jadi ada 5 perkara yang disebut dalam ayat ini, iaitu huwal awwalu. Al-awwalu yang awal, wal akhiru yang akhir, wal zahiru yang zahir, wal batinu yang batin. Wa huwa ala kulli syai'in alim, dan dia maha mengetahui segala sesuatu. Okey, alhamdulillah dia tulis kat sini ada seorang yang menonton. Saya nak tanya yang seorang ni, dengar jelas ke suara? Sebab semalam ada yang komen suara tak jelas. Jadi boleh komen ke? Suara dengar tak? Okey, jadi ni antara sifat Allah yang kalau kita nak faham dengan akal kita memang sangat sukar lah. Boleh dikatakan mustahil untuk kita faham hakikat yang sebenar. Ya, alhamdulillah ada 3 orang. Boleh komen tak suara jelas ke? Alhamdulillah. Terima kasih Ukhti Halimah. Okey, jadi dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda sebagaimana yang diriwayatkan oleh ada hadis diriwayatkan daripada Abu Hurairah, dan ada juga diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, tapi maksudnya sama ya, maksudnya sama, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa ketika baginda nak tidur. Antara doa, ada kandungan doa ni ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut antal awwalu falaisa qablaka syai' wa antal akhiru falaisa ba'daka syai' wa antal zahiru falaisa fawqaka syai' wa antal batinu falaisa dunaka syai'. Jadi maknanya okey, Sungai Berak. Oh, siapa ni? Don Lida. Alhamdulillah. Ya, jelas alhamdulillah hari ini ya. Jadi Nabi sebut ya dalam doa dia, engkaulah yang awal, tidak ada sebelummu sesuatu. Engkaulah yang akhir, tidak ada selepasmu sesuatu. Engkaulah yang zahir, tidak ada di atasmu sesuatu. Dan engkaulah yang batin, tidak ada di bawahmu sesuatu. Jadi itu tafsiran. Jadi apa yang kita boleh faham daripada ini? Jadi sebenarnya banyak huraian-huraian yang cuba dikemukakan oleh mufassir tentang maksud al-awwal, al-akhir, al-zahir, al-batin ini. Tapi
hakikat yang sebenar Allahu a'lam. Jadi ada yang berkata itu menunjukkan ilmu Allah yang disimpulkan di hujung ayat wa huwa ala kulli syai' wa huwa bi kulli syai'in alim. Al-awwal, secara simpelnya Allah itu yang azali. Jadi tidak ada yang wujud sebelum Allah. Allah yang tidak ada permulaan, ya. Maknanya sebelum apa-apa yang wujud yang Allah cipta ni, Allah dah mendahului, Allah dah ada. Sebab dia satu-satunya yang tunggal, yang azali. Yang akhir, begitu jugalah. Maknanya kalau semua makhluk ini musnah, Allah juga yang menamatkan kewujudannya. Kalau semua makhluk ini dah musnah, dah tak ada, Allah tetap ada. Maknanya tidak ada penghujung. Itu lebih kuranglah maksud yang kita boleh faham secara literalnya, ya. Tapi hakikat sebenar hanya Allah saja yang tahu. Dan disebut oleh Nabi SAW, antal awwalu falaisa qablaka syai' wa antal akhiru falaisa ba'daka syai'. Begitu juga yang zahir. Zahir ini menunjukkan ilmu Allah mengatasi. Artinya kalau kita sebagai manusia ni, kita nampak sesuatu yang zahir, ya, yang nyata. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui apa yang nyata itu. Sebab dikata falaisa fawqa syai'. Jadi kalau kita bayangkan ada satu benda yang ni di atas ni, kan. Jadi kalau Allah tu bawah, dia tak tahulah. Bukan Allah lah, ya. Contohnya kita lah, kan. Ni sesuatu perkara dia duduk atas. Kalau orang yang berada di bawah, dia tidak tahulah apa yang berlaku di atas ni. Jadi Nabi, ayat ini sebagaimana yang disebut oleh Nabi SAW, wa anta zahiru falaisa fawqa syai', itu maknanya apa saja yang nyata ni, Allah yang meliputinya, mengetahuinya. Begitu, ya. Jadi al-batin, begitu juga segala yang tersembunyi, Allah tetap mengetahui. Ataupun hakikat zat Allah itu sendiri sesuatu yang sangat tersembunyi, yang tidak dapat dilihat dan tidak dapat diketahui hakikatnya oleh sekalian makhluk. Jadi itu antara sifat Allah, nama Allah yang kita ambil secara zahir, sebagaimana yang disebut dalam ayat wal awwal wal akhiru waz zahiru wal batinu, dan ditafsirkan oleh Nabi SAW di dalam hadisnya. Ya, saya pun tak berani nak ulas lebih-lebih sebab takut tersilap dan takut orang kata apa, tidak sesuai dengan maqam Allah yang begitu tinggi, yang begitu agung. Dan saya sendiri pun tidak ada ilmu yang mendalam untuk menghuraikannya. Jadi kita kongsilah apa doa Nabi SAW ini ketika baginda nak tidur, ya. Mudah-mudahan kita dapat mengamalkannya, ya. Jadi Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi SAW berdoa ketika hendak tidur, Allahumma rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Ya Allah, engkaulah Tuhan langit yang 7, wa rabbul arshil azim, dan Tuhan arasy yang agung. Rabbuna wa rabbu kulli syai', Allah Tuhan kami dan Tuhan segala sesuatu. Munzilut Taurat wal Injil wal Furqan, Allah yang menurunkan kitab Taurat, Injil dan Quran. Falikul habbi wan nawa, Allah yang membelah, maksudnya menumbuhkan segala biji-bijian dan benih-benih. La ilaha illa anta, tiada Tuhan melainkan engkau.
a'udzubika min syarri kulli syai' anta akhidhum binasiyati. Aku berlindung dari kejahatan segala sesuatu yang Allah pegang ubun-ubunnya. Maknanya makhluk Allah yang Allah kuasai lah, ya, kejahatan makhluk yang Allah kuasai. Antal awalu falaisa qablaka syai'. Engkaulah yang awal, tidak ada sebelum sesuatu. Wa antal akhiru falaisa ba'daka syai'. Engkaulah yang akhir, tidak ada selepas mu sesuatu. Wa antal zahiru falaisa fawqaka syai'. Engkaulah yang zahir, tidak ada yang di atasmu sesuatu. Wa antal batinu falaisa dunaka syai'. Engkaulah yang batin, tidak ada yang bawah daripadamu sesuatu. Itu ungkapan-ungkapan memuji keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi memang adab nak berdoa begitu, ya, mulakan dengan memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian barulah Nabi sebut apa yang nak didoakan, iaitu iqdi an-nadain. Jadi tunaikanlah hutang kami. Jadi ini sangat bagus bagi siapa yang dibebani hutang. Ambil doa ini dan baca sebagaimana yang dibaca oleh Nabi SAW. Wa aghnina minal faqr, dan kayakan kami daripada kefakiran, ya. Jadi sangat bagus untuk siapa yang dibebani hutang dan sesiapa yang mengalami kesempitan hidup, ya. Rupanya ada doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi akhirnya wahwa bikulli syai'in alim, dan Allah mengetahui segala sesuatu. Tidak ada satu pun yang tersembunyi daripada ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Yang di atas mana pun, yang di bawah mana pun, yang tersembunyi macam mana pun, yang di barat, di timur, di mana-mana jua kita berada, ketika seorang diri, ketika di hadapan orang ramai, ketika mana-manalah, ya, dalam rumah, di luar rumah, di jalan, di pasar, di ofis, di mana kita tidak terlepas daripada ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita cakap, yang kita buat, yang kita niat, yang kita rancang, yang kita susah, yang kita senang, semuanya Allah tahu. Jadi bila susah, bila sempit, banyak beban hutang, ada doa diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sama-sama kita belajar doa ini dan kita mengamalkannya sebagaimana yang diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu saja perkongsian daripada ayat yang ketiga ini. Ya, minta maaf segala kekurangan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala bimbing kita untuk menghayati ayat-ayatnya sebagaimana yang diajar oleh pesuruhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berjumpa lagi jika panjang umur hari esok. Wassalamualaikum.